Us arin nakotaliman sa li qak'aleb'aal San Luis Tontem, arin naqak'e reetal naq yo jun li xnimal ru k'anjel sa' li qak'aleb'aal San Luis Tontem, mare a'in ink'a' jun k'anjel ut mare ink'a' a'in yal re raj yal re xk'utb'al, ab'an naqak'e b'an reetal naq sa' li hoonal a'in wanko sa' li qak'aleb'aal San Luis Tontem chalen chaq junxil chaq eb' li qana' qayuwa' xe'xtikib' chaq li paab'ank Iglesia Catolica, wan chaq tiempo wan chaq hoonal ut anaqwan laa'o chik li alalb'ej yooko xrilb'al reek'ankil eb' li k'anjel a'in li xb'e li Qaawa' malaj li xk'ul chaq li Qaawa' Jesus li rahilal kixnumsi chaq sa' qak'ab'a' laa'o. Pues arin wanko sa' li qak'aleb'aal San Luis Tontem, jun direktiiv xe'xk'uub' a k'anjel a'in jo' mertoom wankeb' waqib' ch'uut chi mertoom a'aneb' a'in li re li k'aleb'aal ut arin ajwi' wankin laa'in jo' re li sector Alberto Martín Choc nikinta'limank arin San Luis Tontem yooko xjolominkil b'eleeb' chi k'aleb'aal pues rik'in a'in eb' li k'anjel yoo chi uxk naqayo'oni ajwi' naq ink'a' raj kama'in sa' xk'ab'a' naq naqak'e reetal li rahilal wan resil wan chaq chihab' xqeek'a kach'inaq xch'a'ajkil naq li k'anjel a'in xramli b'ayaq chiqu ab'anan anaqwan naqaxaqab' kach'inaq li qapaab'aal xb'aanunkil jun li hoonal a'in b'antiox re li Qaawa' xqil wi' chik qib' naq kama'in yoo xb'aanunkil li k'anjel mare ink'a' kama'in. Junxil chaq naq wan chaq maak'a' chaq li esilal, xnimal ru tenamit neke'nujak arin yalaq b'ar k'aleb'aal neke'k'ulunk ut nawank chaq chixjunil xb'e li Qaawa' naqab'aanu jun xamaan b'eeni a'in li k'anjel a'in li xb'e li Qaawa'. Toj chalen anaqwan yooqo ajwi' xtiqb'al ru xkomon li k'anjel chiru kutan sábado, sábado yooqo ajwi' xninq'ehinkil lix Waklijik wi' chik li Qaawa' Jesus toj chiru li domink, yooko chi rilb'al xnawb'al xk'utb'aleb' ajwi' chiruheb' li qalal qak'ajol, xb'aan naq eb' li qalal qak'ajol ink'a' ajwi' neke'xnaw jo' naq laa'o xe'xk'ut chaq chiqu li qana' qayuwa', jo'kan naq ut rik'in a'in naqak'e reetal naq laa'ex li yookex chi ab'ink yalaq b'ar sa' ch'oolejil cho'q eere. Tijonqex ajwi' chiru li Qaawa' li hoonal a'in, xb'aan naq li k'aru teetz'aama chiru li Qaawa' tk'e eere naxye naq chextz'aamanq k'eek'ooq eere, chexsik'oq teetaw. Toxextaw taxaq li Qaawa' toj b'ar wankex sa' li junq chi tenamit, sa' junq chi k'aleb'aal. Pues arin yooko chi xb'anyoxinkil li qayu'am chiru li Qaawa' sa' xk'ab'a' jun li hoonal a'in naq naq li Qaawa' naxye k'aru teeb'aan reheb' linkok' iitz'in we nekeb'aanu. Pues yooko xb'aanunkil xk'anjel li Qaawa', mare ink'a' xninqal li qu, mare maak'a' qatzolb'al, pero ruxtaan li Qaawa' naq jo'kan naxk'ut, naqatzol li raatin, naqatzol b'ar wi' xnume' chaq li Qaawa' ut naqeek'a ajwi' li qach'ool chan ru chiru li Qaawa'. Pues jo'ka'in li k'anjel yoo chi uxliik sa' li qak'aleb'aal San Luis Tontem, sector 6, re arin Sagrado Corazón, wankeb' ajwi' li qak'aleb'aal li yookeb' chi tz'aqonk ut eb' ajwi' li qak'aleb'aal arin San Luis Tontem wankeb' wuqub' ch'uut, wuqub' ch'uut chi kok' kok' ch'uut, ab'anan moko chi xninqal ta k'aleb'aal chi kok' ch'uut, yoo chaq chi b'eek li procesión, yoo chaq xb'e li Qaawa', us kama'an yooko chi xtzolb'al kach'inaq xyu'aminkil li junjunq chi k'anjel, li junjunq chi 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 tzolok a'in sa' xk'ab'a' raatin li Qaawa' Dios. Naab'aleb' ajwi' li saaj kristiaan yookeb' xtawb'al ru naq wank li kok' ch'uut yooko chi wakliik, yooko xtzolb'al kach'inaq li k'a'ru li nokoraatinak wi' li Qaawa' pues wankeb' wuqub' ch'uut re li qak'aleb'aal San Luis Tontem, a'ut eb' a'an yookeb' chixb'eresinkil lix b'e li Qaawa', pues rik'in a'in yooko chixwotzb'al kach'inaq, kach'in ajwi' yooko xqab'aanu, toj wan raj xnimal chik li k'anjel li na'uxli jo' li xe'xb'aanu li qana' qayuwa', pero wi li Qaawa' chik naraj sa' li chihab' chik jun, jun chik xnimal ru k'anjel wi' chik jwal jwal k'utunq naq te'qak'ut ajwi' chiruheb' li. qalal qak'ajol malaj li wankeb' ajwi' neke'toch'e' xch'ool. Laa'ex ajwi' li wankex sa' li junq chi tenamit, sa' junq chi k'aleb'aal, pues k'ulumaq sa' leech'ool malaj li wankex ajwi' sa' li rahilal, chextijoq chiru li Qaawa'. Pues arin wanko ut yoo ajwi' li k'anjel naqoyb'eni lix k'anjel li Qaawa' naqak'e reetal naq taanach'oq sa' li procesión, taa'ok sa' li iglesia, taajultikamanq ajwi' naq li rokik li Qaawa' Jesus chiru li krus ut taajultikamanq ajwi' naq qab'i li raatin li k'a'ru xb'aanu, li k'a'ru xye. Pues aneb' a'in li k'anjel li yoo chi uxk kach'inaq, ab'an moko kach'in ta naqawan toj reetal naq li xnimal ru k'anjel a'in naq li Dios naraj taqil wi' chik junaq hoonal naq kach'inaq yooko xk'utb'al sa' xk'ab'a' naq xiwxiw kach'inaq, wank ajwi' li chaq'rab' na'aatinak sa' qab'een, pues rik'in a'in kach'inaq yooko naq wan chaq xnimal li k'anjel chaq jarub' chihab' chaq chan chaq li xyu'ameb' li qana' qayuwa', nim li k'anjel na'ux li nim li hoonal nawank, maak'a' naqak'oxla pero anaqwan nokok'oxlak kach'inaq rik'in li chaq'rab' malaj rik'in li rahilal pero ka'ajwi' rik'in xwankil li Qaawa' yooko xninq'ehinkil, xnumsinkil jun li hoonal a'in li xjultikankil li xkamik li Qaawa' Jesus chiru li krus naq xooxloq' chaq li Qaawa' chi jwal terto qatz'aq. Jo'kan naq seech'ol qaawe laa'at ajwi' li yookat chi okenk, yookat chi wank rik'in rik'in xnumsinkil ajwi' xk'utb'al ajwi' xtawb'al ajwi' rik'in li xsahil qach'ool naq li Qaawa' tooxtenq'a ut ka'ajwi' li hoonal ut b'antiox seech'ol yookeb' chi ab'ink yal b'ar ma chi najt ma chi nach' malaj wankeb' ajwi' chi najt Estados Unidos li tenamit pues seech'ol jun naab'al xsahil eech'ool. Laa'in yookin chi jolomink re li k'aleb'aal arin San Luis Tontén, Alberto Maquinchok, wankeb' chik xkomon Domingo Ch'unch'ub', wankeb' chik xkomon ajwi' li qanab' neke'tz'aqonk, qana' Marta, a'aneb' a'an ajwi' qana' Marcela, a'aneb' wa' Sebastián, malaj wi' arin jun qadirectivo a'an jun li saajil junkab'al neke'xk'e xch'ool chi xb'aanunkil li k'anjel li b'arwan xe'teneb'ank sa' xb'een, sa sa' qach'ool xb'eresinkil kach'inaq li k'anjel, jo'kan naq wa' Renardo wankeb' arin yookeb' chaq sa' li procesión, wankeb' ajwi' wa' Emilio ut li Compadre Mateo, pues a'an a'in li jo' directiv yooko chi xjolominkil li qak'aleb'aal San Luis Tontén. B'antiox li hoonal li Qaawa'. Alberto, wank jun qapatz'om sa' li kutan a'in naqak'e reetal naq naab'al li programación wank toj chalen naq sa' li kama' yo xjultikankil toj sa' li domingo kitikla chaq ut ab'an anaqwan nawank li xnimal jarub' oor kuk'ay yooq chi k'ulunk li procesión ut jarub' oor yooq chi elk naqak'e reetal naq wank li programación re xik sa' li muqleb'aal. Yooko xk'eeb'al reetal anaqwan junlaju re li hoonal re li q'ela tuqtuq li wa'leb' yooqo xjultikankil li xtaqik chiru krus li Qaawa' Jesus. Chirix a'an naqa'uxli li k'anjel toj b'enwa'leb' chik yooqo xtikb'al li ruq' xk'anjel li Qaawa' Dios. Yooq chaq chi uxk oxib' hoonal taakub'eeq wi' chik li xjunxaqalil li Qaawa' Jesus chiru li krus naq a'an ajwi' chik taawanq wi' chik xk'amb'al sa' procesión taaxik wi' xjultikankil li qach'och'el qasulil qochb'een b'ar wi' tookanaaq laa'o aran wi' tooxik sa' li ewuhil hoonal naq taakub'eeq chiru li krus oxib' hoonal. A'an a'an li xsa' li k'anjel li toj yoo chi uxk, li toj yoo chi yooko royb'eninkil, li toj yooko chi xik wi' ut chiru li kutan wulaj sábado yooqo ajwi' chi xtikib'ankil jun li xnimal ru k'anjel wanko sa' kaahib' hoonal o hoonal toj jarub' hoonal yooqo ajwi' xlochb'al li xkutan saqen li Qaawa' Circo Pascual a'an naxk'ut chiqu naq a'in xkutan saqen li Cristo li nokooxkutanob'resi wi' ut a'an ajwi' yooqo xninq'ehinkil. Yooqo ajwi' xninq'ehinkil chiru li kutan domingo a'an ajwi' li xsahil qach'ool rik'in xninq'ehinkil li xwaklijik li Qaawa' Jesus. A'aneb' chik a'in li xtusulil li k'anjel li toj yoo chi chiqu ut li Qaawa' tooroyb'eni naqak'e reetal naq wahi' chaq li procesión kama' yookat xyeeb'al ak xinye chik jo' k'a'ru xsa' li k'anjel li ok re sa' li xnimal ru li xyiitoq li k'anjel li yooko chi nach'ok wi'. Wan chik junaq laapatz'om. Ka'aj wi' b'antiox aawe. Reetal ajwi' naab'aleb' li qas qiitz'in li yookeb' chi k'ulunk, naab'aleb' li k'aleb'aal ajwi' yookeb' chi chalk, yaal kama' xye li qakomon naq li k'anjel a'in moko kama' ta jun k'uub'anb'il naqab'aanu rajlal chihab', numtajenaq naab'al li iglesias neke'nach'ok chaq re xjultikankil li xkamik li Qawa' Jesus. Anaqwan wank sa' qayanq Qawa' Roberto, Qawa' Roberto a'an nachal arin Chiriquim, mare tqataw wi' oxib'aq xsahil qach'ool, qab'iiq sa' komonil. Sahil ch'oolejil cho'q eere komon li jarub' li wanko sa' li na'ajej a'in, xb'een naq sahil ch'oolejil cho'q re li k'aleb'aal San Luis Tontem, b'arwi' naq yookeb' chi xb'aanunkil li k'anjel a'in, ninnaw naq li k'anjel a'in ch'a'aj xb'aanunkil sa'eb' li kutan a'in, ab'anan li Qaawa' junelik nokooxtenq'a naq laa'o taqab'aanu jun li k'anjel, jo'kan naq naqak'e xsahil xch'ool li komonil a'in aj San Luis Tontem, laa'o wanko arin chi tz'aqonk sa' xk'ab'a' li qacentro Chirekim. Jo'kan naq yal ajwi' li k'anjel a'in jun li k'anjel naqajultika rajlal chihab'. Chalen chaq sa' xtiklajik ink'a' naqanaw jarub' chihab' chaq anaqwan naq eb' li qana' qayuwa' pues neke'xb'aanu li k'anjel a'in ut toj chalen anaqwan ink'a' nasach xb'aanunkil li k'anjel. Ab'anan li k'anjel li aajel ru xb'aanunkil a'an tz'aqal li xjultikankil naq li Qaawa' Jesus kixk'ul chaq naab'al li rahilal, xk'ul chaq naab'al li ch'a'ajkilal kama' li yooko chi rilb'al sa' li xb'e li Qaawa' anaqwan naab'al li k'a'aq re ru kixk'ul li Jesus ut a'in li naqajultika laa'o li chanru na'uxman ut chanru ajwi' naqeek'a sa' li qayu'am sa' li junjunq chi iglesia sa' li junjunq chi k'aleb'aal xb'aan naq aajel ajwi' ru xtzolb'al rix li na'leb' a'in ut aajel ajwi' ru naq laa'o pues took'iiq rik'in li na'leb' li b'arwan li kixb'aanu li Qaawa' xb'aan naq aajel ru naq li qaiglees malaj li qapaab'aal kuutunb'ilaq xb'aan chixjunil li k'a'ru kixb'aanu li Jesus. Jo'kan naq sahil ch'oolejil cho'q re li centro a'in San Luis Tontem ut li yookeb' chi tz'aqonk, ninnaw naq naab'aleb' ajwi' li cheek xe'k'anjelak chaq junxil ut anaqwan ink'a' chik jwal neke'ilman sa' li k'anjel, ab'anan naqoyb'eni naq li Dios ajwi' yooq xtenq'ankileb' xb'aan toj wankeb' ab'an mare ink'a' chik neke'ru chi xk'eeb'al li roq li ruq' chi xb'aanunkil li k'anjel, ab'anan naq ke'qab'oq ajwi' naq li saaj aajel ru naq te'xk'e li xch'ool li saaj junkab'al, li saaj ixqa'al, a' yaal tana ani li toj wank li xkawilal re xb'aanunkil li k'anjel a'in. Xb'aan naq li k'anjel a'in moko a'an ta jun b'atz'uul, a'an tz'aqal li jun li xnimal ru kutan natikla sa' li Domingo de Ramos ut naraqe' toj sa' li Domingo li xwaklijik chi yo'yo li Qaawa' Jesus. Ut jun li kutan li li Domingo xwaklijik chi yo'yo li Qaawa' Jesus, aran naraqe' chixjunil li Cuaresma. K'a'ut? Xb'aan naq chixjunil li k'aru kixk'ul li Jesus chaq chi rub'eetal chiru li ka'k'aalil kutan, naab'al li rahilal, ut naq naxq'ax ru chixjunil a'in, a'an ut naraqe'k toj sa' li domingo li xwaklijik chi yo'yo li Qaawa' Jesus. Ut jun li kutan li li domingo xwaklijik chi yo'yo li Qaawa' Jesus, aran naraqe'k chixjunil li Cuaresma. K'a'ut? Xb'aan naq chixjunil li k'aru kixk'ul li Jesus chaq chi rub'eetal chiru li ka'k'aalil kutan, naab'al li rahilal, ut naq naxq'ax ru chixjunil a'in, a'an naraqe' sa' li domingo nayeeman re xwaklijik chi yo'yo li Qaawa' Jesus. Ut a'an li xnimal ru li kutan xb'aan naq xq'ax chixjunil li rahilal, us ta xrutaanal tana li k'aru kixk'ul li Jesus, ab'anan kixk'ul chi anchal lix ch'ool. Pues jo'kan ajwi' laa'o, pues chiqajunilo li wanko arin, li naqapaab' li k'aru kixye li Jesus, li k'aru kixk'ul li Jesus, ch'ina'us ajwi' naq qak'e kach'inaq li qach'ool chi xb'aanunkil li k'anjel, chi reek'ankil sa' li qayu'am k'aru li neke'qajultika sa' li kutan a'in. Jo'kan naq sa' ch'oolejil cho'q qe chiqajunilo wank naab'al li k'anjel li yo uxk sa' li na'ajej a'in, ak yo chaq li procesión, naqak'oxla naq ak jun chik li xhilal li Qaawa' li taqab'aanu chirix a'an too'ok sa' li iglesia, jo'kan naq sahil ch'oolejil cho'q eere chixjunilex li wankex arin. Wank junaq aak'anjel sa' li iglesia, b'ar nekexchal ut chan ru junaq lee programación wank sa' li sa' li iglesia, ma wank junaq li k'anjel taab'aanumanq cho'q eere laa'ex sa' li iglesia? Bueno, xb'eenwa naq link'ab'a' laa'in Roberto Cocal, laa'in ministro re li Centro Chirequim. Ut anaqwan ok qe chi tz'aqonk rik'in li xlaje li xb'e li Qaawa' naq chi rub'eetal naq taa'ok sa' li iglesia. A'an li yooko chi rilb'al sa' li hoonal a'in xb'aan naq sa' li xb'e li Qaawa' li ok qe chi rilb'al, aran ajwi' naxjultika chiqu naq li Jesus chalen chaq sa' li xk'uula'alil kixk'ul chaq naab'al li rahilal ut toj chalen naq anaqwan li naqajultika li Jesus kixk'ul naab'al rahilal. Jo'kan naq Aran li k'anjel li yooko xb'aanunkil laa'o li Centro Chirekim, jo'kan naq xoochal chi tz'aqonk chi sa sa' li qach'ool ut chi anchal ajwi' li qach'ool re xb'aanunkil li loq'laj k'anjel a'in. Xol.